Lero lino pa 19 January 2025 kutha kukhala kulakwisa chabe pakusakambapo zokhuza nkhani yonse imene ikutchuka pa dziko lonse lapansi yokhuza TikTok. Mmene tangoti TikTok, ena azifunsa kale mafunso malingana ndi zimene akuona pa social media. Ena mwa mafunso atha kukhala kodi TikTok akuyibana chifukwa chani? TikTok inapangidwa dziko liti? TikTok anapanga ndi ndani? TikTok ikubanidwa ku America chifukwa chani ndipo zikutanthauza chiyani? Awo ndi ena mwa mafunso amene titayankhe pamapeto pa video imeneyi mukhala mukuziwa china chilichonse makamaka chifukwa chimene akuyibanira TikTok, amene anapanga TikTok, komanso mene zili padakali pano as of 19 January 2025 mu dziko la America. Mwina tisachedwe kwambiri tiyambepo kufotokoza motere. Kodi TikTok idapangidwa dziko lakuti? TikTok, it's a company owned by Chinese. This company inapangidwa found in 2012. Ndipo company imeneyi amaiti ByteDance. Company imene idapanga TikTok. Apa nkuti TikTok isadapangidwe, koma company zina lake ndi ByteDance. So, ByteDance tanena kale kuti kwawo kapena kuti ziko limene kuli ByteDance ndi ku China. So, ByteDance ndi company imene yakhala ikuyesera ndithu kuyambira kalekale kumapanga ma applications amafoni. Ndipo iwowa akhala akupanga ma applications kumayesera and ma applications ena samatheka kufikira anthu mene iwo ankafunira. Ndipo tanena kuti ByteDance idapangidwa found in 2012. Mu 2012 ByteDance inapangano application yokuti Douyi. Douyi inali ngati TikTok komano chifukwa chokuti inkapangidwa operate kwambiri ku China konko, komanso part ina ya ku India, ndi chifukwa imatchulidwa kuti Douyi. Nde ataona kuti iwo application imeneyi ikuchita bwino, anaganiza kuti ayipange extend kuti izithanso kufikira maiko osiyanasiyana. Tikanena kuti maiko osiyanasiyana ndi kuti apa we are including America. Kwa anthu amene amazisata kwambiri, chinthu chikangopangidwa introduce kwa America ndiye kuti chafika dziko lonse. Mwina ndiye kuti mutha kukhala odabwaso pamene United States yalengeza kuti akubana TikTok zatchuka kwambiri, zimene zikutanthauza kuti chinthu chikapangidwa introduce ku America chimakhala kuti chapangidwa introduce pa dziko lonse lapansi. So somehow pamene akubananso ndi chifukwa chatchuka kwambiri, chifukwa chokuti chili ndi malizati ambiri amene chingapitise ku maikoso ena ambirimbiri pa dziko lino lapansi. Kumeneko tifikako, koma timafuna tikambe za history ya ByteDance komanso TikTok. So monga mene tanena kuti ByteDance 2012 was founded in China. Ndipo application ya TikTok inayamba ndi zina lokuti Douyi. Koma ataona kuti afuna ipange extend izifikira maiko onse including America, ndi pamene anayipanga launch ku dziko lonse lapansi, makamakaso ku America kumeneku in 2016. 2016 ndi pamene adayitchula kapena kuti adayipanga extend kuti ikhale TikTok. So kuyambira 2016 ndi pamene anthu adayamba kumamva za TikTok. Inunso mutha kutikhulupirira kuti mwakhala mukumamva za TikTok, komano nthawi imeneyo tidali tisakuziwa kuti muna ndi application imene anthu ambiri amagwiritsa ntchito. Koma tinkangoyankhula mwina tili achichepere until mwina titapeza mafoni, ndi pameneno
tikapitano ku Google Play Store kapena App Store kupeza no TikTok uja ndikumpanga install ndikuzaona kuti kodi TikTok amene tinkakamba kalekale uja anali application yokuti anthu amagwisa ntchito the same thing like ajina Facebook, IG, ena Instagram, X amene adali Twitter kapena YouTube. So zinthu ngati zimenezi zomwe tatchulazi ajina Twitter, Facebook komanso YouTube, it's American owned companies. Ndithu makampani amenewa adachitidwa ndi anthu aku America. So interest yathu tikufuna mukhale nayo pa TikTok komanso kusiyana kwa amene adapanga TikTok ndi amene adapanga makampani ena ngati Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Kusiyana kwawo ndikokuti anthuwa TikTok yokha ndi ya munthu amene adayipanga ndi wa ku China, ndipo makampani ena onsewa adapanga ndi aku America. Imeneyonso pali nkhani padera, koma tikukamba guys za history ya TikTok. So fast forward in 2019 ndi pamene TikTok idakhala ngati kuti yayamba kutchuka ndithu. According to the history akunena kuti TikTok kuti zitchuka kwambiri ku America, oyimba Lil Nas anatulusa nyimbo yake pa TikTok, ndipo atatulusa pa TikTok idapita kwambiri, idatchuka nyimbo ija Lil Nas X, idatchuka nyimbo ija, and EA adapanga proof kuti TikTok ni njira imodzi imenenso utha kupangirapo chinthu, and that thing can go viral bwinobwino without a need of other social media platforms like Facebook, Instagram, YouTube, you can name it, like ajina Twitter, koma EAU adayagwirisa ntchito TikTok. So that was in 2019. In 2020 nthawi imeneyo nkuti Donald Trump ali president, ali chaka chake chomaliza kuti achoke pa president, ndipo nthawi imeneyi mutha kukumbukira kuti kudali COVID-19 in 2019-2020 komano to be precise 2020 ndi pamene Donald Trump adanena kuti sakufuna TikTok ipange dominate. Maga EAU mukunena kwa US government imanena kuti ma application ngati Facebook, YouTube, Twitter kapena Instagram amasunga data ya wanthu aziko lina lililonse. Tipereke example kumalawi kwathu kuno, tikakhala tili pa Facebook and tikapanga like, tikapanga share, tikamapanga olo tikapita ma website ambirimbiri, tikamapanga pamabwera mabara nena yake amabwera achina accept cookies, zinthu zina zake zambirimbiri zija tikamazipanga accept or tikamapanga enter, tikamatani amakhala kuti akupanga collect data yathu ndeyi waja amakhala nazo. So pamenepa tufuna timvesesane kwambiri, tikunena kuti application ina iliyonse imene tinapanga sign up, for example tikupereka Facebook kuti ndi ya simple, kapena YouTube, kapena Instagram, tikamapanga sign up timakhala ngati tikuyipasa system ija information yathu. Your name kulemba, for example ulemba Mese, surname kulemba zina lako. So timakhala ngati kuti we are giving our information, our data to the system. So iniyo mutha kuona kuti mapereka information yanu kwa ma system angati chiyambireni, kwa ma platform angati. So ngati munapereka hapo kwa Facebook, kwa IG, kwa Twitter, kwa mbirimbiri kumene tikunenako including TikTok, anthu amene aja amene adayipanga application imeneyi amaisunga data imeneyi kapena kuti amakhala nayo. Ndi chifukwa nthawi zambiri kunja kuja ukakhala kuti munthu aba kapena ukakhala kuti wachita china chake, zimakhala za simple kukupeza kuzera ma information amene timakhala tikupereka pa social media. So tibwerere ku mafunso athu amene tinafunsa kumayambiriro kwa video. Tiyambe ndi funso loyamba, ndi chifukwa chani America ikupanga ban TikTok? Chifukwa chake ndi chimodzi, United States of America
it's a superior power country. Kwa wina aliyense amene akuziwa amaziwa kuti America sifuna ikhale number 2 pa zinthu zina zilizonse. Iwo amaziona kapena kuti imaziwidwa kuti ndi super power nation. Nde kubwera kwa application imeneyi yokuti anapanga ndi munthu wokuti si wa ku America, kwa iwo ndi chiopsezo chifukwa chokuti anthu akamagwiritsa ntchito izipereka ma information. Ndiye ngati ikupereka ma information ku application yokuti ainake sa ku America, ndiye kuti ainakewo aku Chinawo, America kuganizidwe kake ka America amanena kuti izigulisa ma data, ma information athu amene timapanga provide aja ku dziko la China. So kwa anthu amene amazisata bwinobwino akuziwa kuti China ndi America padakali pano imakhalabe pa mpikisano okuti safuna kumatayana kwambiri, amafuna zionekabe kuti uyu ndi dolo, uyuso ndi dolo. Koma America sifuna kuvomereza kuti iziposedwa pa chinthu. Ndi chifukwa chake idasumira kampani imene ya TikTok kunena kuti pakuti ife ni ma superpower, it's either you sell your application TikTok kapena tiyipanga ban ku America kwathu kuno. Ndipo nena kuti tiyipanga ban ku America kwathu kuno amaziwa kuti ikapangidwa ban ku America ikhala kuti the other nations will fall. Sichingatheke chinthu chokuti chapangidwa ban ku America and kumakhala zaka maiko ena kumayigwiritsa ntchito. Ayi. Ponena kuti ayipanga ban ku America amaziwa kuti they are talking of maiko ambiri. Chifukwa tanena kuti America ndi ziko limene lili pamwamba pa maiko onse apansi la aziko lapansi. Nde adayiuza kampani imeneyi ya ByteDance kuti application yanu muyigulise kapena tiyipanga ban. The choice is yours. So until panopa pa 19 January 2025 ndi pamene ayipanga ban chifukwa China sinalole kuti igulise application imeneyi. Koma Donald Trump paja amene mamuziwa Donald Trump amachita zinthu za uku ndi uku. So in 2020 adanena kuti application imeneyi is a threat to their nation kunena America, koma padakali pano akuti iyeyu application imeneyi akuyithokoza chifukwa idamuthandizanso kuchitira campaign. So he might think of extend it to 90 days as they are going to think about the solution to go about it. So as of now, Donald Trump akuti ayankhula mawa ndi pa 20 January 2025 za way forward ya TikTok. Koma as of now, TikTok in the United States of America yapangidwa bani kapena kuti sikupezeka ma app stores komanso ma Play Store. Makampani amene tikunenawa inayo ndi Apple, inayo ndi Google. So makampani amene tikunenawa ainake ndi ku America. Mwina tinene kuti TikTok kapena kuti ku China kunakhala kuti kuli ngati Play Store kapena kuti App Store tinakanena kuti azigwiritsa ntchito mafoni awo, komano kumalawi kuno kapena kuti pa dziko lonse lapansi ma Play Store kapena kuti ma App Store amene otchuka amene pamapezeka ma applications ndi awiri amenewa. So mutha kudabwa kuti kodi yatchuka chifukwa chani? Ndi chifukwa chokuti yabanidwa singapezekenso padakali pano ku dziko la America. Koma pali chiopsezo chokuti maiko ena atha kusatizira zimene zingachitikezo chifukwa tanena kuti America ndi dziko limene limalamulira kwambiri maiko a dziko lapansi. So chifukwa chenicheni chimene ayipangira bani ndi chokuti akuti pali chiopsezo chokuti ma information amene imapanga provide TikTok tikamapanga sign up including anthu aku America ma citizens zitha kupereka pa chiopsezo dziko lawo, zitha kugulisa information ku government ya China imene izakhale ngati weakness yayikulu ya America kuzapangidwa defeat mu nthawi imene ikubwerayo. So mutha kuona kuti pamakhala be machiopsezo zake ndizokuti olamulira ndani
otantani ndi ndani, so zinthu zake ndi zimenezozo. So padakali pano ma influencers komanso tingonena kuti ma TikTok users aku America akhala akupanga protest kunena kuti TikTok yawathandiza moyo wawo and kuipanga bani si chinthu choyenera chifukwa choti anthu ambiri they rely on TikTok to make money. Chifukwa anthu ambiri amapangirapo ma business. Taonapo kumalawi kuno ma influencers aku Malawi kuno amene ali ma followers ambiri pa TikTok, they use that platform to market ma products, ma services au anthu ena zimene zimawapezesa ndalama chimozimozi zimene zimakhalira ku Facebook, ku IG. So why not TikTok kuti ipitirize yetu ndi mmene zikukhalira zokhuza TikTok. Chifukwa chachikulu ndi chimenecho chokuti America ikupereka excuse kuti zimene imapanga TikTok kutenga ma information au anthu osiyana ngati mmene amapangira Facebook, YouTube, Twitter, Instagram zizapereka chiopsezo ku dziko lawo. That's the only thing about TikTok. Nde mukafunsa kuti kodi za TikTok zikuyenda bwanji, kodi TikTok inachokera kuti, kodi TikTok zinakhala bwanji, ndi mmene tafotokozeramu. Chitani comment ngati muli ndi maganizo osiyana kapenanso way forward yankhani kuti mwina atha kuipanga handle motani, tione kuti kodi mukuzisata zikuyenda motani. Thanks for always supporting the platform. Sitimanena izi komano mutha kupanga subscribe mukakondweresedwa ndi ma content athu kuti muziona china chilichonse tikaponya.